Kuha mo na lang. Pagbabatuin. Kunin mo yan o. Kunin mo yung plastic. Plastic kunin mo. Habol mo. Bilis. Hindi yan. Yan o. Ikulong mo. Ikulong mo. Habulin. Habulin mo ah. Habol mo. Bilis. Ayun, habol mo. Tignan mo. Wala ka lang. Hindi mo na maikwan yan. Habulin mo, bilis. Ha? Tulong. Tatakbo? Habulin mo na. Kunin mo na. Pag mo babatuin ha, mamatay yan. Nagagalit sabit. Pag babatuin anak, mamamatay yan. Kunin mo ito oh. Please. Kunin mo, karga mo na. Karga mo na, wag babatuin. Kunin mo na. Wala ka, mamamatay yan. Wag babatuin ah. Kunin mo na to.